Kıyivde qırımtatar moda aqşamı olıp keçti. Qara biber brendi yañı kollektsiyanı Kyiv sakinlerine taqdim etti. Kösterüv Qırım evinde olıp keçti, kösterüvnen beraber teşkilâtçılar Halqara hicap kününi qayd ettiler. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Qırımtatar zemaneviy muzıkası, musafirlerniñ özgün urbaları ve daa parlaq modellerniñ anterleri. Tasarımcı Romina Ablayeva toplumnı işğal etilgen Qırımdan ketirdi. Biz eki yılnı toldurdıq. Öz doğulğan künümizni Kiyevde qayd etmege istedik ve Kiyev cemaatını kiyimlerimiznen ve qırımtatar üslübimiznen tanıştırmağa istedik. Qara biber kiyimleri öz nazikliginen belgilene, amma bunen beraberlikte zemaneviy ve ince. Ne içün brendniñ adı Qara biber olğanını sualge cevabı böyle. Bu menim balalıq lağabım. Kollektsiyada qırımtatar medeniyeti, zemaneviy üslüp ve hicap birleştirildi. Ya arabka. Men arabım, amma çoq kere Qırımda edim. Men er yaz Qırımğa ana-babamnen bardım. Qırım menim Vatanım kibi. Bu urbalarda çoq naziklik bar, men ukrain çöllerden çıqqan qız olğanıma baqmadan, bu menim üslübim. Taqdim Halqara hicap kününe rastkeldi. Sergide em örtüli, em baş örtüsiz qızlar kiyimlerini taqdim ettiler. Böyleliknen kiyimler em musulmanlarğa, em digerlerge de uyğun olğanını kösterildi. Musafirler bütün sıñırlarğa baqmadan, olarnıñ vatandaşları inkişaf etkenlerine quvanalar. Oçen vpeçatlila. Pek teessuratlı, pek ilhamlandırdı bu sergi. Taqdim em Qırımda ve şimdi endi Kiyevde kösterildi. Ve bizde, Kiyev sakinleri olaraq, mında olmaq, quvanmaq ve ğururlanmaq imkânımız bar. Sergige Ukraina milliy deputatı Refat Çubarov da keldi. Bu kiyinliklerde böyle bir ekspert ya da çoq bilgili olğan kişi degilim. Amma hepimiz böyle gençlerimize baqtığımız vaqıt, gençlerimiz em körümli, em qırımtatar olğanlarını isteyik. Bu hayat. Hayatta quru siyaset, quru küreş ya da quru oquv olmaz. Çünki bu her bir gençlerniñ, burada baqıñız ne qadar çoq dülber qızlar, yigitler varlar, bular hepisi geleceklerini düşüneler. Teşkilâtçılar qıtada böyle sergiler güzel adet olğanını isteyler ve Qırımdan da yañı örnekler ve öz icadınıñ mahsullarını ketirmege niyetteler. İmran Useinov, Yevgeniy Savitskiy, UATV.